buru kaisa kok sabani bo sawo je tibra saro kai hani busabu ga o sungsarni tai bebak manusu jete onyo to phangkai onyo borokai hani yada ga bo bahai ke saka je tibra sarok jimora hani busa tai onyo borokai tai onyo zarokai borokai tambah asih thega borondu kisurna bo nahar mung hamya busia sekalayo Hindi, English, manma baya. Abuni sekang, okhor, sinanggo okhor. Naitungnai joto khabani dakte bukhokjong ang tongnong loge poritu saina hai tini manujak phiuka tamni hingke tini belaino juda kok mangpili joto ni silai sitra mangpili selangma singcha borok ni mangpili nong nubus kango tubi tongo tamni hingke norok nugi mankana video ni puila abono kisisa nugi norok saiman kana o borok tamo sanani naikha tamo kongno sawi tongkho borok obno masano tamni hingke ani mic rok asa khamtaya ko tang asa khamtaya ko ya kaham tongmani na bat thamyang kha tangai hingangke tabuk painani kisa crisis ngi tongmani jora belaino kosto usol tongmani jora haini bagai kisa khorang rok kakar kakarang kisa disturbing mano haini bagai miani je video bo kabangma miani je video kabangma lukurok comment khake ni mic asa khamliya nei dakti ne painan bagai chai togoi tongang bo haini bagai pulan nong mo video ni kok sanan sukang no o mangpli no pulan sim paithak dro nai tongdi tam ni hingke mo mangpli no thik khlai norok bujidi bo tam sanani nai o borok bin para bo jaga o bo tam khai joto details to krei tangai hingke bini kogono je bini samani mote chung social media manmani details full manliya haipano bo bini asuk dorten semana bo Koilanpurni tei bo sigango 2021 no tipramotha government of Hasani bo Koilanpur district ni secretary pu pheba Koilanpur district oi norok jotono semana khoi district tei kumni dolai aing rok Koilanpur district ni tipramothani secretary nei saksak gosu ek secretary tabung kete ek sangi thangka bo secretary liya khabani daute bukhokjong puila srai o takhok no sanani musungmani hingke takhok nung jodi no nai tongkhangka chungchini notice deba habano ni bukhaktei nono sumung sungo Tripura hasewo Tripura sarok Tripura len tamni bagai sananangka tei len tamni bagai sanlaikha Tripura sarok asuk changori khawoi hangar strike tonglai sagni rik khlai 12-13 din tamni bagai choya karei o Tripura hani Tripura sarok tangai andolon khaina ka tangai choba khaina naka nung abo saide man abo se puilana nang sunani mutungo tangai borok khaina nangka nung tina kok saitong ni o hani bu sarong ne 184 sarok o rajani bosongni borok jeng jotono je Tripura sangi tongnai joto bosongni borok tini satok pitok khaijagi tong nini bosong tini wa khoroksa authority malik rei khoroksa tangai nini borok kusuglai bele borok ni manja tangai nung saide ma nung to sinai siplai nung to sak ang sinai chui tongkha oro saka bubagrano bubagranga lekha pora tongo bai kolom lekha rungma bai simya budi brai beren botongno nangnai abo haino sitaya hnai ningje samani nung suk sibo Tripura do phano tini asuk logi tongmono ning tangai suyak sotonja nung tangai kok saya nung kok saimenja obono khabon data buksong belanya wana ma singsa mangpli norong nugi mankana botam sanani nai bubagra je samani o Tripura sarok khaika je o Tripura hani busarok puila Tripura sarok no abo jotono saiman sudu bubagra siming saya bo nungni je bo saimanu o Tripura tamni bagi Tripura pharjaka Tripura mane tamo sabotong Tripura sa nung abo bo saiman liya o Tripura sarok o Tripura hani bus nung siwo
Aing illegal migrant Bangladeshi burung tirpra haste phaya hapai ka tabuk nini ani jot ni thongta segei ta jot da bong ne ya phau mang thang shogbe kya bisingo ni hawa tawne nung choba khayai edisi area khagi re ja khanung ti edisi oro nung tong de hinai nok bisingo nok busai mai khlai re ja kha tangai abu re ja khana tangai abu re ja khana aing ni illegal migrant Bangladeshi family bagin tirpra haste oba hengbai khina bli tabung na illegal migrant Bangladeshi khanan bagai borong no tese Minister of Home notification rohor jage je आंदोलन mani choba khlaijak mani abo ki chaliya a chobar ki chaliya neke busu khorang ti saka nung busu kok saka dofan bagai nung asan nung tangai design ya kare di nung tangai design ya kare di boba ground sia murkho hinga khamne te bukso belane wana masingsa obo hai jora koklai sajakti na naithengo haipeno khano mai met ge jung social media chalogui tongnai rok belane bo jora bo bai ke kok sana nang mo wan sugu haini bagai norok nugui mankhana boba hai o takho kok saka takhok nono abono sanani musungo nung wan sugdi nugui mankhana norok mia haisalo riang bosongni 33 je hojagiri palai sanamjagi tongkha illegal migrant Bangladeshi Parbat Chattogram Bangladesh ni sekango nei je sekango phane rok ni je sajak mani puila phane rok tar mane riang bosongno saka mane tamo debarma hne debarma wansukita tongdi nung jomaite hne wansukita tongdi a bosong bo jaga khobjak bo dofani boro khobjak tiprasa dofani khob tiprasa no hinjana blina tar mane nono ano jotono illegal migrant sanamjagi tongkha nungabo ki nunuk nung nin ni nok ni kat dam ya nung tini bahai kokok saiman ka nung bahai kokok nung buba sia murkho hwnui manai borok nung busuk sigana sak busuk dorti ning sika jini koy sumung gabosi te tiprasa yok sama manani bagai tam khanya nang buskang update to nung runani engthon rekhate belaino kahamungnai takhok tam ni gachin tiprasa rok emni no tabo kwbang ma jungjal birmano klai laijak jotono justice manja rom phirajago nini dofani borok tiprasa tiprazu rok rom phirajago kwbang ma kotogola khaijago pheba justice manja abon bagai joto jora thansa ke choba khlainani jora o choba nini ani joto nini choba haini bagai khamthade buksong tei takhuk nonabo abono kokasane musungo obo hairok samani belaino saya tamni ke bo pai bagra pai politics moji khaya politics khaibo bo bubagran tongnai bubagran sonman nung nini dop ngai nung bono nung nini bubagran nung respect dilia nung sonman dilia khoglai kok saka betla khoglai kok saka kwbangma buindo phane borok phane asuke kok seko nung tini je samani haike nung wan sugune dita khok obahai kok samani belaino saya hangkai lukurok khane din norok tam saka bo paithako chini mangpili order kisor nung busuk sika kang sungnam sungono no nung tejesa kok sabo tahai chini sois ngkai kadal rajyo snamna ne edise lagarno hangkai nung chini sois no se nung kai sebayo tabu kai nung chini sois in tong ning sois tamo bini sois bo bono sungli noro pal sungli bono norok su sungya gaza Porodut Kisor TSP ni leader Chidoranjon no tam sawi kok khnariwoi bail khlai tlangai alliance singlai thangka thamanya gulo edisi sarkar bhai male o angkut ব্যক্তিগত কল্যাণপুর ডিস্ট্রিক্ট ni tagbo angko secretary te brahmothani tongmung tagbo elegar ni bororok
Tipura motan boro apura ano hincha nangjagoi jolijagoi chajiyangoi tam bongjakha mane nor khaboro ano saito ma nor ang tam sajaro kwbangma bwskangrok akibo tabukbo hingke aboni bagui boro ano chajiyangoi nor khana angai pono apuru khathilia strong khlai tisang kundi thangya tongtongha hingke tabuk hingke ang nukha ano normani pabdana khanangya tabuk slowly breakdown nungui tongo break bo ong thanai break sugui thanai abo binabo naharmung hamya porodu kisurna naharmung hamya busia se kalayo Hindi English manma baya aboni sikang okhor sinango okhor baisi gang tabuk tei thisa kok sanai bini kongno sanai bomia da sango boro kaisa kok sabani bo sawo je Tripura saro kai hani bwsabo hingke o swngcharni tai bebak manusu jetai onyo dopang kai onyo borok kai hani yada hingke bo bahai ke saka je Tripura sarok jimero hani bwsa tai onyo borok kai tai onyo jar kai borok kai tam bai asai phekya borok tam ni swnamjaka bo ekdom rong kokmang sai tongo bini brand bo aro tei thisa kok tam saka bo aro Tripura sarokno bo hamjai hinui sai tongo aro norno bo jagao hemlogoi tong tei thisa kok tam saka bo jaga dabi tabukai dabi sini soy sipu bazamia sai sini soy hingke chwngbagiwo Tripura land nango mane new state nango edisino lekarno kwtal rajyo swnamnani nayo chwng abono nango hingke chwng kwtal rajyo swnamnani hinui dol swnamboi je jagao samung tang tongpurkha nongsin dolno tam khlaikha tabuk nong apuru kai puila swnga haipurkha nongsin kok khnana hinchau tabuk nong tam sin kok naliya tabuk chwngkhai nin komang nawi thanai nongkhai tamaso nongkhai busuk sikaba Porodu kisur nongkhe busuk sika ang swngnang bwsongo nono nong tei kaisa kok sabo takhai chini soy sipu chini soy swnkhai kwtal rajyo swnamnani edisi elakarno hingke nong chini soy no se nongkhai sbaio tabukai nong chini soy sin tongo nin soy tamo bini soy bo bono swngli noro pal swngli bono norok swngya kaja tai kaisa kok ang bui haya ang borok